of every man. Yes. Once money enter hand like this, bam, the first thing wey go enter your mind na enjoyment, my brother. You need to enjoy because they say this life na once e dey come o. You need to enjoy yourself, but what if you enjoy finish, money come finish, and you no do investment? Ị ga-etikwa anya m anya m o. Ị ga-etikwa anya m anya m o. Ị ga-etikwa anya m anya m o. E shock you.